Nací y envejecí con el salitre pegado a la piel. En San Blas, el mar es un pariente que visita cada amanecer y no perdona el descuido. Los viejos lo sabían, y yo aprendí de ellos cuando mis manos aún eran torpes y mi espalda no conocía el peso de las redes mojadas. El primer recuerdo que guardo es el brillo blanquecino de las escamas amaneciendo en la arena y el zumbido constante de los jejenes celebrando su banquete sobre cualquier piel distraída. Crecí así, entre pangas varadas en la ribera, motores desarmados sobre lonas aceitosas y el olor mezclado de diésel, mango y camarón. Me llamo don Nicolás Herrera, y he pasado más años sobre una panga que sentado en una banca. Nunca fui hombre de palabras, y aún así, la memoria insiste en volver con la marea. Algunos dicen que la memoria es como un anzuelo que no suelta. Otros aseguran que es la forma en que Dios nos recuerda que seguimos vivos. Yo, que no sé discutir con los refranes del puerto, solo narro lo que vi y lo que me atravesó. San Blas tiene manglares que se arrastran como dedos negros hacia esteros de agua dulce. Al amanecer, el canto de las fragatas recorta el cielo y los pelícanos trazan flechas sobre la espuma. Las mujeres prenden veladoras en cocinas de techo bajo, con santos que miran desde repisas ladeadas. Los hombres caminan hacia el embarcadero con la mirada entrenada en el horizonte, como si allá, lejos, alguien moviera discretamente las cuentas de un rosario para permitir o negarnos el pan del día. No hay diálogos entre nosotros a esa hora, solo el lenguaje rápido de las manos, los nudos, los botes que nos esperan con su vientre de fibra de vidrio y manchas de sal. Yo tenía una rutina. Primero revisar la red de enmalle, cuidar que las boyas no estuvieran quebradas, que el plomo mantuviera la panza del tejido hacia abajo, donde las sombras. Luego mirar el cielo en dos cortes, las nubes bajas que nacen del mar y las altas que vienen de la sierra. En ese examen sencillo se decide a veces la vida. Aprendí a leer los nortes que caen como una puerta que se cierra, y las mareas que suben como un cuchicheo que se vuelve grito. Aprendí a no confiar en el mediodía claro, porque en la costa basta media hora para que lo nítido se pudra en gris. El año 1993 llegó húmedo y pesado. Habían pasado 2 tormentas grandes y el pueblo había comenzado a remendar techos. La parroquia lucía fresca porque acababan de pintar la fachada con cal, y en las paredes del atrio algunos exvotos relucían con frases sincopadas y dibujos naif de barcas y rayos. Testimonios mínimos, orgullos discretos. No faltaba la imagen de la morenita, ni la mesa de madera donde se dejaban flores de papel los domingos. A mí me gustaba pasar por la plaza antes de entrar al muelle, comprar pan dulce y respirar el olor a café recién colado. Decía para mis adentros que eso bastaba como oración de la mañana. Con el tiempo, uno descuida las palabras largas y se queda con gestos. A eso le llamaba fe sin escándalo. Doña Carmen, mi mujer, ponía a enfriar agua de Jamaica cada tarde y me esperaba con tortillas envueltas en un paño. Ella llevaba un rosario en el bolsillo del delantal. No decía grandes cosas, pero cada cierto tiempo cambiaba la veladora de la Virgen y dejaba que la cera hiciera su mapa sobre el platito de metal. A veces, vecinos decían que eso daba suerte, que la luz sostenida trae regreso. Llaman suerte a lo que no se entiende. Llaman regreso al milagro que nadie se atreve a firmar con su nombre. En esos días me acompañaba a veces don Tacho, más terco que el viento. Vivía con un ojo en el mar y otro en la ganancia, y su olfato para el cardumen era legendario en el muelle. Cuando coincidíamos, salíamos antes de que el primer gallo se animara, empujando la panga entre 2 y 3 hombres hasta que el agua nos levantara la quilla y nos prestara su lomo. El motor tosía la primera vez, luego rugía como si estuviera contento de volver a partir. A finales de octubre,
El calor se hizo más corto, y la brisa empezó a traer mensajes de lejos. Los viejos decían que el Pacífico tiene humor de animal cansado, y cuando de pronto se despierta, sacude a todos. Algunos juran haber visto, en esas vísperas, un aro pálido alrededor de la luna. Otros aseguran que un olor a tierra mojada llega desde la sierra como anuncio. Yo solo noté que las mañanas eran más afiladas, que el azul perdía amabilidad y que los peces se movían raro, como si un director invisible hubiera cambiado de libreto. Esa madrugada salí solo. El plan era sencillo: cruzar la línea de la rompiente, seguir 2 kilómetros, calar redes, esperar el primer sol jugando con la superficie, recoger y regresar antes del mediodía. Un recorrido de costumbre. Me despedí de doña Carmen con un gesto que ya estaba en nuestros huesos. En la orilla, Lupita barría hojas frente a su tienda y me despidió con una inclinación de cabeza. El muelle, aún somnoliento, parecía una lengua que el mar se tragaba y devolvía a capricho. La panga, recién raspada, corría limpia. La marca roja que yo mismo había pintado en la borda me dio un pequeño orgullo silencioso. La primera hora fue de espejo. El cielo apenas cambiaba de azul a leche. Las boyas se me antojaron migas sobre una mesa inmensa. Calé la red con calma, viendo cómo el tejido se perdía bajo la piel del agua. El mar respiraba sin prisa. Atrás quedaban los manglares levantando ese olor a barro dulce que uno no sabe si amar u odiar. Adelante, abierto, el horizonte que a veces parece una promesa y otras una amenaza lisa. Me senté sobre la tapa de la caja de hielo y escuché el golpecito seco de la cuerda contra la regala. Todo parecía obediente. Un viento nuevo llegó de costado. No era fuerte, pero traía granos finos de sal que picaban la cara. Las nubes altas comenzaron a encimarse y el bonito celeste del amanecer tomó un matiz metálico. No pensé en regresar. A veces el mar juega a amagar, y si uno le cree cada broma, no se pesca nada. Seguí atento, con el motor como música de fondo. Una gaviota quedó suspendida sobre mí como un clavo blanco en la madera del cielo. Pensé en la factura del carburador y en la escuela de mi nieto, Diego. Pensé en el pan que se enfría si uno tarda demasiado. Pequeñas cuentas que un hombre lleva en la mente para no sentirse vacío. La segunda hora desordenó el tablero. El viento dejó de ser caricia y se plantó de frente. Se levantaron ondas cortas, rabiosas, como perros chicos que muerden tobillos. Una línea gris oscureció el horizonte derecho, y el agua cambió de voz. Es difícil explicar cómo suena el mar cuando decide hablar en serio. Algo adentro entiende que no hay lugar para el orgullo. Miré las boyas, calculé la distancia, hice números rápidos que no son de escuela, sino de instinto. La red aún no había dado todo lo que debía, y yo no quería volver con manos vacías. Un pescador no solo mide el clima, mide el hambre del día. No hubo truenos, al menos no al principio. Hubo una sombra que se desplegó como toldo y bajó de golpe la luz. El primer golpe de la ola me tomó descuidado. El agua entró por la amura y el bote hizo un gesto brusco, como si alguien lo hubiera tirado del cabello. El corazón se aceleró. Moví peso, solté cuerda, busqué que la proa mordiera el oleaje de frente. Lo logré por unos minutos. Entonces el viento giró. Los nortes en estas costas son traicioneros. Fingen que empujan por un lado y cuando uno acomoda el pecho, clavan el golpe por el otro. La lluvia llegó directa, sin ceremonia. No eran gotas, eran pequeñas piedras de agua. El motor tosió una vez, y esa sola duda fue una bofetada. Subí el gas. La panga respondió, pero la ola siguiente vino más llena, con espuma gruesa. Entró como si quisiera reclamar su lugar, como si el interior del bote fuera también mar por derecho,
Con el agua a los tobillos, la mano busca sola el achicador, y uno trabaja sin pensar, como si ese hueco de plástico fuera el límite entre lo conocido y lo que devora. Me repetí, no con palabras sino con la espalda y las rodillas: aguanta, endereza, no cedas. Algunos dicen que en esos instantes se oyen voces que no están. Otros aseguran que un hombre, cuando ve la boca del mar abrirse, negocia en secreto con lo que más ama. Yo, que ahora escribo con calma, recuerdo solo un zumbido grueso, una mala música que lo cubría todo. Quise recoger la red para tener menos lastre, pero la línea se tensó como garrote. Algo pesado, o un enredo, o quizá la simple rabia del mar se aferró al tejido. Tiré. Sentí cómo las manos ardían. Otra ola entró sin pedir permiso. La panga se descompuso un segundo, apenas una inclinación, y en esa inclinación cabía un mundo. El borde se tragó mi equilibrio, la tabla de la regala resbaló bajo mi palma y el cuerpo, que había aprendido todos los bailes del agua, tropezó con uno nuevo. Caí. El cuerpo en el agua deja de ser dueño de sí. Primero el golpe frío que corta el pensamiento. Luego el vértigo de no saber qué lado es arriba. La flotación es una promesa mentirosa cuando la ropa chupa peso y el mar decide que te quiere abajo. Abrí los ojos y vi nada. Cerré los ojos y vi menos. Sentí la cuerda de la red rozándome el brazo y quise asirme a ella, pero fue como abrazar un animal asustado. Me pateó, me enredó, se me escapó. Subí con un manotazo hacia donde creí que estaba el aire. La boca encontró espuma amarga. La nariz ardió. El oído izquierdo se llenó de un latido pesado que no era mío. En la superficie, por un segundo, vi la panga a distancia de una casa. Vi la marca roja en la borda como un recuerdo. Vi también una cortina de lluvia que borraba la orilla. Intenté llamar, pero en la tormenta la voz es una piedra que no llega a ninguna ventana. Quise nadar hacia el bote. El bote quiso bailar en otra dirección. La ola que venía atrás era una espalda de animal. Me elevó y me dejó caer sin aviso. Perdí la panga de vista. Más que miedo, sentí un vacío seco, como si alguien me hubiera desocupado por dentro. Hay hombres que envidian los mares abiertos. Ese día yo envidié una taza, un plato, cualquier cosa contenida. Algunos testigos aseguran que cuando un hombre cae en medio de un golpe de agua, debe pensar en hacerse pequeño, dejar que el mar lo pase y luego insistir. Yo me hice pequeño, pero el mar insistió en mí. El bramido llenó los huecos de mis huesos. Me vino la imagen de doña Carmen en la cocina, con su veladora. Me vino el rostro serio de Diego contando con sus dedos finos. Pensé en cosas que un hombre quisiera no pensar cuando pelea por respirar. Señales simples, minúsculas pero afiladas. El tiempo cambió de forma, dejó de correr en línea y empezó a moverse como cangrejo. La lluvia bajó un tono, o quizá fue que mis sentidos se cerraron como puertas. Quise flotar con la barriga arriba, abrir los brazos y confiar en que la sal haría su trabajo. Pero el viento apretó. Una ola más chica me golpeó en la sien, y la luz del mundo se hizo una hilacha. A tientas mis manos buscaron algo. ¿Encontraron nada? Lo que sí encontraron, al final del brazo derecho, fue la memoria obstinada de un gesto. La mano como quien se lleva al pecho una cosa pequeña, redonda, de metal tibio. Por alguna razón pensé en la morenita. No porque yo fuera hombre de promesas largas, sino porque la imagen de su manto me había acompañado tantos años que mi mente, sin preguntar, la llamó para que se sentara a mi lado en la oscuridad. No pedí. Solo pensé. Hay oraciones que no usan verbo. Un trueno partió algo que yo no veía. El cielo no existía. El mar tiraba de mí hacia su negro. Me di 2 órdenes que no eran palabras.
flotación y calma. El cuerpo obedeció a medias. Las piernas patearon lo justo. La ropa pesaba. Tragué. El agua sabía a herrumbre. Alcancé a sacar la cara una vez más. Llovía horizontal. Se me ocurrió, con una claridad absurda, que los exvotos del atrio tenían dibujos de barcas y rayos. No vi barcas. Los rayos no se dignaron. Mi mundo era un color. No sabría decir cuánto tiempo pasó. Algunos en el puerto cuentan que, cuando el mar decide tragarte, te regala un pensamiento final como despedida. Otros creen que no hay despedidas, solo un sueño abrupto. A mí no me regalaron nada grandioso. Me trajeron una imagen de la mesa donde doña Carmen secaba el arroz y otra de la primera vez que Diego me entregó un pez de cartón pintado con crayones. No supe si reír por dentro o llorar por fuera. El cuerpo eligió otro plan. Se dejó. Sentí la flojedad, la misma que uno siente cuando el cansancio gana después del mediodía pesado. Los músculos, que habían sido martillos toda la mañana, se hicieron trapos. Entendí que el mar iba a decidir. El ruido cambió. No supe si fue el viento o mi cabeza, pero el bramido grave se volvió una vibración lejana. Un tren que no llega nunca. El agua ya no dolía. Era otra cosa. Un sitio sin aristas. Fui ahí un instante, o siglos. No sé. Mis manos dejaron de pelear. Mis ojos, si estaban abiertos, no miraban. El mundo no estaba, y sin embargo, algo mío se aferró a una hebra mínima. Como cuando uno, ya dormido, queda prendido al hilo de un pensamiento que no quiere ceder. Ese hilo era la certeza muda de que, en alguna parte, una luz de veladora seguía quemando aceite. Las olas siguieron su calendario. La panga, me dijeron luego, apareció a varios cientos de metros, panza al viento, como si riera de mí. Yo no la vi. No vi tampoco los manglares ni la línea de la costa. Vi, si se puede decir ver sin ojos, un descanso. El cuerpo entendió que acababa la pelea y aceptó la otra orilla, esa en la que no hay barro, ni diésel, ni jejenes. Los músculos cedieron. La cabeza cayó hacia un lado. La respiración hizo inventario y dejó de apuntar. Algunos viejos aseguran que el mar no es enemigo, que es madre exigente. En San Blas lo repiten sin teatro. En esos segundos últimos, si así se les puede llamar, no encontré enemistad. Encontré un silencio espeso, como el que queda en la iglesia después de que se apagan las velas de una fiesta. Pasé por ese silencio como quien cruza un cuarto oscuro a tientas. Alguien podría decir que allí, en la pura frontera, se deciden cosas que los hombres no entienden. Yo no las entendí. Solo sé que dejé de oír el viento. Lo siguiente no pertenece del todo a este lado ni al otro. Quedo aquí, en esta primera parte, junto al borde exacto donde se quiebra el ruido. Un hombre del puerto, con los bolsillos llenos de historias pequeñas, se hunde bajo una lluvia cerrada y entrega los puños abiertos. Ni el tiempo ni la geografía pesan ya. Hay un hueco, una cúpula sin sonido. Y en algún punto ciego, como migaja de pan sobre mesa inmensa, arde una luz que no debería sobrevivir a tanta agua. Ahí, con la espalda rendida y la boca llena de sal, el viejo de San Blas se queda quieto. La marea hará su parte. El resto, dicen algunos, pertenece a lo que ciertos testigos prefieren contar en voz baja, a la orilla del fuego, cuando la noche prueba su paciencia y el puerto, por fin, deja de hablar. El ruido se quebró por dentro como una concha seca. Quedé en una cavidad sin viento, un sitio donde el agua no pesaba y la oscuridad no exigía. El cuerpo vencido dejó de pedir. La memoria, sin embargo, se aferró a una luz que no correspondía a la tormenta. No era relámpago ni faro. Parecía la llama quieta de una veladora, diminuta y obstinada.
la misma que a veces sobrevive en cocinas abiertas mientras las ráfagas hacen bailar las cortinas. Algunos dicen que allí comienzan los relatos que la gente prefiere susurrar. Otros aseguran que no fue luz, que el cerebro hambriento de aire inventa dulzuras para no entregarse de golpe. Yo no sé. En ese hueco sin peso, una tibieza se posó en mi pecho como si un manto me cubriera. No hubo palabras, ni promesas, ni trato. Solo la certeza muda de que algo contra el juicio del mar permanecía encendido. El agua volvió a tener forma. No vi el cielo, pero sentí que lo de arriba se diferenciaba de lo de abajo. Los brazos, flojos, aprendieron otra vez a ser brazos. Las piernas, caprichosas, patearon con economía. Un sabor metálico me mordió la lengua. Entonces la sentí. Una pieza pequeña, redonda, pegada al esternón, como si siempre hubiera estado ahí. Con dedos torpes la palpé, y la sorpresa me devolvió un resto de juicio. Metal en medio del agua, metal que no se enfriaba hasta doler, metal sin limo, metal seco. Testigos en el pueblo han contado después que un medallón de la morenita puede viajar en los bolsillos como si supiera el camino. No puedo confirmarlo. Lo único que recuerdo es la yema de mis dedos encontrando los bordes de una imagen, las estrellas mínimas del manto, el aro liso que la enmarca. Toco y no patina. Toco y no trae esa película salada que todo lo cubre. Toco y la piel reconoce tibieza. La mente a medias despierta, se aferra a ese círculo como se aferra un náufrago a la tabla única. El mar entonces cambió de humor. No dejó de golpear, pero algo en su empuje se hizo menos oblicuo. Las crestas dejaron de morder con dientes finos y fueron empujones redondos, como si me corrieran hacia algún sitio que no podía ver. No había destellos, no había costa, no había señales, solo el vaivén, cada vez más prolongado, cada vez menos altivo. Toqué de nuevo el metal. Sentí que no pertenecía a ese idioma. Lo encontré con las dos manos para comprobar que no era un trozo de red ni una anilla de la panga. Era otra cosa. Y contra el sentido, estaba seco. Se me agrietaron los recuerdos como se agrieta una madera al sol. Aparecieron estampas, la procesión del 12 de diciembre, las flores de papel en el atrio, el olor a copal mezclado con el salitre que cuela desde la bahía, las mañanitas cantadas sin prisa por mujeres que dejan el comal al mínimo para asomarse a la nave. No escuché cantos, pero esas escenas, tan de San Blas, pasaron como cardúmenes por mi cabeza. Un hombre que ya se había soltado volvió a sujetarse. El Pacífico continuó su catecismo. Las olas, todavía anchas, decidieron empujar hacia la boca de los esteros. No vi manglar, pero sentí que el agua cambió de densidad y temperatura, como si una vena dulce se hubiera colado en la sal. Un tronco pasó cerca y rozó mi hombro. La corriente me sacó de su sombra. Pude flotar de espaldas durante unos segundos. El pecho ardía. La garganta se volvió cueva áspera. La cabeza lateó con una campana grave. En los límites de esa campana, la tibieza del medallón insistió, tozuda, como si respirara por mí un poco. Algunos pescadores mayores aseguran que, cuando el río se mezcla con el mar, la resaca juega a favor del vivo si no pelea de frente. Yo no peleé. No por virtud, sino por cansancio. Una lazada que no veía me arrastró en diagonal. Las gotas dejaron de ser piedras. La lluvia se volvió cortina más fina. El bramido del viento descendió un tono. El cuerpo, sin obedecer del todo, imitó un tronco dócil. Fui llevado. Cuando abrí los ojos otra vez, una franja parduzca insinuó su presencia más allá de la espuma. No era cielo. No era nube. Era tierra, o algo que pretendía serlo. La primera orilla se presentó sin ceremonia, baja y turbia,
con una espuma sucia que retrocedía tratando de corregir su exageración. La ola siguiente me levantó como a un costal lleno y me devolvió con brusquedad. El golpe no fue elegante. La arena cobró su tributo con esa rasposa manera de los arenales abiertos de Matanchen. Sentí la aspereza desde los codos hasta las rodillas. Tosí lo que parecía no tener fin. El metal, bajo la camisa, se mantuvo pegado a mí con obediencia extraña. No sé cuánto tiempo permanecí de costado, con el pulso apretado en los oídos. La lluvia amainó primero, luego insistió un poco, después dudó. El viento, caprichoso, jugó a cerrar la escena. En algún momento olí humo húmedo, ese humo que traen las palapas cuando se enciende leña remojada. Un perfume tenue a café de olla alcanzó mi nariz, o quizá fue la memoria. Hubo pasos. No los oí del todo, pero su vibración me dijo que no estaba solo. Quienes me encontraron cuentan que estaba semi-enterrado en la orilla, con la camisa pegada como piel nueva y el rostro marcado por pequeñas heridas de sal. Aseguran también que cuando intentaron moverme, algo brillante les llamó la atención sobre el pecho. Dicen que una figura minúscula se distinguía a pesar de la arena y del agua. Algunos juran haber visto brillar el metal como si no hubiera conocido la lluvia. No puedo respaldar sus palabras. Yo respiraba con la urgencia de quien vuelve al mundo como a una casa sin puertas. Me cubrieron con una cobija áspera. La tela se empapó enseguida, pero detuvo un poco el temblor. La sangre reanudó su pulso en dedos que no sentía míos. Intenté incorporarme. El estómago protestó con violencia. El mundo giró. Alguien acercó a mis labios una boquilla improvisada. No la supe usar. La lengua recuperó la forma de lengua. El aire entró con olor a mar y a lumbre. El pecho dolió por recordar su oficio. En ese ejercicio rudo, la yema de mi pulgar buscó el círculo bajo la camisa y lo encontró. No sé si fue consuelo o impedimento. Fue compañía. Me llevaron hacia lo alto de la playa, bajo una palapa que resistía con dignidad de madero viejo. Encima hojas de palma chorreaban resignación. Miraba el borde de las fibras y pensaba, sin saber por qué, en los tejidos de las redes colgando a secar. La vida y la pesca comparten la obstinación de las tramas. Si un hilo cede, toda la figura cambia. En la esquina, una olla ennegrecida dejaba salir un vapor que olía a canela. No probé sorbo. Bastaba el olor para anunciar que el mundo seguía con sus oficios. Algunos testigos aseguran que, al abrir del todo los ojos, una chispa leve recorría mi pecho. Dicen que el medallón estaba limpio, que parecía recién sacado de algún cajón donde no entra la humedad. Otros se ríen de ese detalle y recuerdan que la arena, cuando seca por ráfagas, pule lo que toca. Cuentan que uno de ellos intentó despegar la pieza, y que el cordón, si lo hubo, no apareció. Otros niegan ese intento, porque nadie se atreve a mover lo que parece ajeno a la voluntad humana en los primeros minutos de una sobrevivencia. Yo solo recuerdo el peso gentil de un círculo que no se hundía. Me quedé bajo la palapa hasta que el viento organizó su retirada. Se escuchó, por fin, el rumor más apacible de la bahía. Los jejenes, atrevidos, hicieron su aparición puntuales, porque ninguna tormenta interrumpe del todo los calendarios minúsculos. La piel volvió a pertenecerme. La cabeza, a tramos, quiso recordar la lluvia como un suceso ajeno. El cansancio me cerró los párpados con la autoridad de un capataz. Dormí a ráfagas, como duerme un niño enfermo. En los intervalos, la memoria colocaba a doña Carmen encendiendo una veladora en la cocina. Un círculo de luz en una casa humilde puede cambiar el tamaño del mundo. Cuando pude andar, el paisaje tenía otra cara. El cielo, fatigado, dejó parches de azul.
La arena, generosa, escondía las marcas más ásperas. Las pangas, más allá, parecían animales que regresan a la sombra después de pastar bajo lluvia. Caminé despacio hacia el muelle con la cobija al hombro, sosteniendo el pecho con una mano como si se me fuera a salir el aire. Daban ganas de agradecer con un gesto grande, pero la timidez del cuerpo sobreviviente no se lleva bien con las ceremonias. Uno aprende a guardar la euforia para no ofender a lo que no entiende. En el embarcadero, el viento se había convertido en brisa cansada. Vi redes extendidas como mapas y motores chorreando paciencia. Me enteré de que mi panga había aparecido más al norte, volteada, con la borda roja arañada y la red como víbora alrededor. Algunos calculaban corrientes, otros atribuían el recorrido a un capricho. Nadie lo sabía, y no hacía falta. Era suficiente con tener todavía manos que picaban, piel que dolía, ojos que se adaptaban a la luz normal. Apreté bajo la camisa. El metal seguía ahí, tibio contra toda lógica. Esa tarde caminé hacia la parroquia. No quise cruzar la plaza con prisa porque las cosas apuradas se vuelven ruido. El atrio olía a paredes blanqueadas sobre humedad vieja. Dentro, el aire era un pañuelo fresco. En el lateral izquierdo, los exvotos guardaban sus dibujos ingenuos. Barcas bendecidas bajo rayos, piernas curadas, partos que no se complicaron, caminos de tierra salvados por una nube. Me detuve frente a la imagen de la morenita. No llevaba flores. No encendí nada. Cerré los ojos un momento. No supe qué decir. La gratitud, cuando es enorme, corre el riesgo de sonar como mentira si se pronuncia mal. Preferí el silencio del que sabe que no sabe. Algunos dicen que esa tarde debí haber dejado el medallón en la mesa, a manera de ofrenda. Otros aseguran que no se entregan así los objetos que te sostuvieron en el límite, porque el cuerpo necesita más tiempo para soltar. No lo dejé. Lo sostuve con 2 dedos y volví a guardarlo. Entendí, con un pudor que no había sentido antes, que todo lo que viví cabía mejor en la discreción que en el relato de esquina. No porque me avergonzara, sino porque hay historias que se inflan si se les empuja. Regresé a casa cuando el sol ya no ofendía. La calle olía a jabón de trastes y a tortillas apiladas. Un perro sacudió el agua de su pelaje y me bautizó sin ceremonia. Entré al patio con el paso del que no quiere espantar a los pájaros. La cocina tenía la luz justa. La veladora dibujaba mapas de cera en el platito de metal. El silencio de la casa me recibió sin reproche. En ese silencio, dejé la cobija sobre una silla. Me lavé la cara con lentitud. Me miré las manos como si fueran de otro. El medallón permaneció bajo la tela, con su terquedad mansa. Los días que siguieron tuvieron orden de convalecencia. Despertaba antes que los gallos, no para salir, sino para escuchar cómo se despierta una casa cuando alguien decide no morirse. El mar quedó a distancia prudente. Pasé por el muelle como quien visita a un pariente que le salvó y le castigó el mismo día. Observé las pangas sin recelo, pero sin prisa por subirme. Un pescador no teme al agua por costumbre, la respeta a fuerza. En ese respeto aprendí otra paciencia, menos orgullosa, menos de macho, más de criatura. Comencé a encender yo mismo la veladora. La llama cada madrugada era un gesto diminuto que ordenaba el resto. No me volví hombre de palabras largas ni de promesas de cartón. Seguí siendo el de siempre, con un cambio sutil que solo percibe el que ha estado con un pie en un sitio sin nombre. A la hora del café, me sorprendía a mí mismo entregando la primera respiración del día a una mano invisible. No decía intención. No pedía favor. Reconocía simplemente que seguía. Algunos en el puerto, enterados de mi caída, enumeraron explicaciones.
Hablaron de hipotermia controlada, de suerte de corrientes, de la protección que da el entrar a tiempo en un estero. Otros, más inclinados a lo no medible, aseguraron que me vieron con un resplandor tenue cuando me sacaron de la orilla, como si una luz orinada por el sol se hubiera quedado colgada de mí. Agradecí las cuentas científicas y las supersticiosas, sin discutir. Ninguna versión me ofendía. Ninguna me pertenecía por completo. El medallón, entretanto, se volvió costumbre. No lo colgué. No le puse cadena. No lo guardé en caja. Lo mantuve cerca, como se mantiene una piedra lisa en el bolsillo por su peso exacto. A veces, al mediodía, lo tomaba entre los dedos y notaba con una infantil extrañeza que la piel alrededor se humedecía por el calor, pero el metal persistía en su tibieza, sin sudor ni salitre. En otras ocasiones, lo dejaba a un lado mientras reparaba redes, y la cuerda, tosca y húmeda, se secaba primero que él. Son detalles que no prueban nada y que, sin embargo, se atoran en la memoria con la eficacia de los anzuelos pequeños. Volví al mar después de una semana de marea razonable. Entré sin bravatas. El motor tose igual para el pobre que para el sabio. Las boyas parecieron saludarme desde su danza leve. Eché la red con manos que habían aprendido una obediencia nueva. No hay técnica nueva en sobrevivir. Hay mirada distinta. Cada tracción, cada plomo, cada escama que pega y brilla al sol, todo tenía un peso que no lastimaba. Me descubrí agradecido por las cosas que antes pasaba de largo, como el sonido del agua golpeando la regala con paciencia de metrónomo. Esa noche, de regreso, me senté en el patio mientras el cielo jugaba con sus purpuras. Pensé en el 12 que se acercaba ahí en las mañanitas. Pensé en los exvotos con dibujos. Imaginé, no sin rubor, una tablita de madera con pintura humilde contando en manchas lo que no sé contar en palabras. No tenía talento de pintor, pero la imaginación sirvió para dibujar una panga, una ola gorda, un punto diminuto que podría ser yo, y un círculo, pequeño y tozudo, junto al pecho. La vergüenza de imaginarlo duró poco, vencida por la alegría de seguir sentado. Al día siguiente caminé de nuevo hacia la parroquia. No buscaba milagros ni discutir con nadie. Solo quería dejar, sin ruido, la urgencia de ser agradecido en un sitio donde la gratitud tiene paredes y sombra. Me quedé al fondo, con la cabeza más alta que otros días. Observé la luz colarse por una ventana alta y dibujar rectángulos sobre las bancas. Miré la imagen de la morenita como se mira una fotografía de familia donde nadie posa. No había nada que pedir, y sin embargo, el corazón, terco, acomodó su latido como quien acompasa paso con un canto ajeno. Algunos dicen que ese fue el momento en que resolví ofrecer un exvoto. Otros aseguran que alguien me lo sugirió con la prudencia de los que han visto muchas mareas. La decisión no importa tanto como el hilo que la sostiene. Comprender que un relato no pertenece a su protagonista cuando atraviesa el umbral del agua. A partir de entonces, la historia no era mía por completo. Era del puerto, de las manos que me jalonearon en la arena, de la palapa que me dio sombra, del humo, de la canela en la olla, de la llama sobre el platito de metal. Viví así las semanas posteriores, con la pulsación de quien se ha reconciliado con lo elemental. Las noches fueron menos ruidosas. Las mañanas, más precisas. Descubrí que el miedo no se quita, se vuelve obediente. Y la gratitud no se posa siempre en cosas grandes. A veces se sienta sobre la orilla de una cubeta limpia o en el olor del diésel que arranca sin protestar. Bajo la camisa, el círculo persistía. No me pidió nada. No prometí nada. Caminamos juntos por un trecho que no sé medir. El puerto, que siempre ha coleccionado historias de agua, añadió la mía a sus murmullos. Unos la contaban con una luz que no sé si existió.
Otros la recortaban hasta dejarla en una explicación de mareas y casualidades. Yo la guardé en el punto medio, ese donde la palabra quizá ha aprendido a vivir con dignidad. San Blas siguió amaneciendo. Los jejenes reclamaron su tributo diario, las redes se enredaron con la misma malicia de siempre, y un viejo pescador entendió que la vida cabe en una veladora que resiste la corriente de la puerta. En ese entendimiento, la idea del exvoto dejó de ser vergüenza. Había que agradecer con lenguaje del pueblo, con madera pintada, con letras torcidas, sin aspavientos, sin pundonor de milagro. Solo constancia de que algún día, en un borde que no debía existir, una tibieza sostuvo a un hombre hasta que la arena tuvo la decencia de reconocerlo como suyo. Pasaron los días como pasan las mareas que obedecen a la luna, aunque nadie se los recuerde. El puerto regresó a su música de trabajo, a ese compás de motores roncos y redes escurridas sobre la arena. Yo volví a entrar y salir del agua con una prudencia que no conocía. No fue miedo lo que se me instaló en el pecho. Fue una conciencia nueva del tamaño de las cosas. Un hombre aprende a medir otra vez lo que pesa un cubo de hielo, lo que vale una hora sin lluvia, lo que significa un cielo que no amenaza. La vida retomó su lista de oficios, y en esa lista, junto a las tareas de siempre, apareció un renglón que pedía agradecer sin armar alboroto. El exvoto se fue cuajando despacio, como cuaja un dulce sobre el fuego bajo. No me sobraban manos para pintar ni palabras para inventar inscripción. La parroquia, sin embargo, ha visto pasar suficientes historias como para saber que la gratitud necesita cuerpo. Alguien sugirió, con la paciencia de quien conoce el puerto, que bastaba con una tablita y un color firme, que no hacían falta adornos ni verborreas. Encontré, en el taller de un carpintero viejo, un retazo de madera con nudos discretos. Lo lijé hasta que la yema de los dedos dejó de tropezar. No me atreví a dibujar nada. Preferí encargar una escena mínima al muchacho que pinta los avisos de las tiendas. El joven entendía el idioma de la costa, y así, en la tablita, aparecieron una panga de costado, una ola gruesa sin dientes y un punto oscuro junto a un círculo pequeño sobre el pecho. La inscripción fue sobria, con la ortografía que alcanza en el puerto, y el nombre recortado como se recorta en los papeles oficiales cuando la humildad no busca figurar. El día que llevé la tablita al templo, la nave olía a flores cansadas. Habían dejado de soplar los nortes por unas jornadas, y el aire se había hecho más ancho. Los exvotos colgaban con su fe sin estruendo. Colocado el mío, la pared tomó un tono más lleno, como si una rendija se hubiera cerrado. No hubo ceremonia. No hubo banda. La gratitud, cuando se empina, pierde sustancia. Dejé la madera y me senté atrás, donde el piso guarda fresco aun cuando la tarde se calienta. La morenita, desde su nicho, no cambió de gesto. El mundo siguió su trámite. El medallón permaneció en casa, cerca de mí, con esa tibieza de objeto encontrado que aún no se acostumbra a su dueño. No era amuleto, no era prueba, no era moneda que se enseña. Era compañía discreta. Algunas mañanas lo tomaba con dedos que todavía recordaban la humedad de las redes y comprobaba, con la misma sorpresa infantil, que su piel no copiaba la sal. Otras veces lo dejaba junto a la cubeta de plástico mientras remendaba malla, y un rato después observaba que las gotas se habían retirado de todo menos de su cara. Testigos que pasaban por el patio aseguran que lo vieron seco incluso cuando mi camisa aún goteaba. Otros, con sonrisa de oficio, explicaban que ciertos metales toman el calor del cuerpo y repelen el agua. No me molestó ninguna versión. Ninguna explicaba la obstinación de mi memoria. Ninguna la negaba.
San Blas siguió coleccionando rumores, como toda costa que se respeta. Unos contaban la historia ampliando destellos. Decían que al sacarme de la orilla, traía el pecho encendido como brasa que no quema. Otros la recortaban hasta dejarla en un episodio de corrientes favorables y casualidades de estero. Había quien, con la ternura ácida de los viejos, añadía que la veladora de doña Carmen no se apagó ni una sola vez en la semana de la tormenta, aunque la cocina soplara por debajo de la puerta. Yo escuché cada versión como se escucha el estado del mar en la madrugada. Se pone la oreja, se asiente con la cabeza, se guarda la decisión para el momento de empujar la panga. Las palabras ajenas no cambian la forma de la ola, pero enseñan a inclinarla sin romperse. En diciembre, las peregrinaciones llenaron las calles con papel picado y cohetes que estallan antes que el sol se entere. La fiesta de la Morenita trae a San Blas una música especial. Huele a canela, a tamal envuelto en hoja, a sudor limpio de baile largo. Gente de los ranchos se asoma por el malecón y hace promesas que nadie apunta en un cuaderno. Ese 12 me acerqué temprano al atrio. No llevé nada en la mano. No fui a pedir. Fui a mirar. El exvoto colgaba entre otros de colores apagados por el tiempo. Parecía un pez más en una red colgada. Esa imagen me dio calma, como si por fin la historia se hubiera juntado con su cardumen y dejara de brillar como pieza suelta. Con los meses, la vida aflojó los nudos. Regresé a ritmos más largos en el mar, con travesías que llegan y regresan sin sobresalto. El oficio, que no perdona distracciones, continuó cobrándome pequeños tributos. Un corte en el empeine por hueso de pescado, un tirón de espalda por levantar el motor con soberbia. El cuerpo recuperó su parloteo en los atardeceres. En casa, la vela siguió gastando su paciencia sobre el platito de metal. Doña Carmen, en su caminito llano entre comal y lavadero, dejó que la llama dijera en su lugar lo que la lengua no sabe hilar. Las cosas esenciales, entendí, prefieren hablar bajo. El nieto Diego creció con la prisa ordenada de los niños que miran el mar desde que caminan. Cada tanto, sus ojos pedían explicaciones que la boca decide no dar. No hicieron falta preguntas. En el puerto, los aprendizajes se transmiten con gestos. Antes de salir, por ejemplo, el cuerpo se detiene medio segundo en el umbral. No es ceremonia, no es teatro, es un silencio breve donde el corazón acomoda su latido. Empecé a practicar ese medio segundo con más conciencia, y el niño lo fue aprendiendo desde la esquina del ojo, como aprendió a distinguir una nube mala de una nube que solo quiere asustar. No le hice discursos. El mar ya ofrece demasiadas voces como para añadir otra. No todo fueron bonanzas. Al año siguiente una marejada levantó el malecón como quien despega una etiqueta con fastidio. Las pangas hicieron equilibrio sobre caballetes improvisados, y las redes, pesadas de agua, esperaron el turno de la paciencia. Una madrugada, la radio del puerto avisó que una panga no había regresado a la hora convenida. No hubo gritos. Hubo movimiento de manos. Se armó una salida de búsqueda con el mismo orden con el que se arma una cocinada para 20. Yo estuve ahí, no como héroe, sino como uno más con brazos y ojos. El mar esa vez no se cobró la factura. Los pescadores aparecieron con la piel pálida y el orgullo mojado. Algunos testigos aseguran que, en el muelle, la gente reparó en el brillo pequeño bajo mi camisa cuando cargábamos a uno de ellos. Otros dicen que lo imaginan porque una vez que el rumor encuentra un objeto, lo persigue como perro fiel. Yo solo recuerdo el cansancio compartido y el alivio que se parece al hambre cuando se resuelve de golpe. Con los años, el medallón se volvió menos extraño y más doméstico.
No prometía nada y tampoco exigía. Su presencia era como la de una piedra de río puesta en el alféizar, un peso que ayuda al paño a no volarse. A veces dormía cerca de la ventana y por la mañana conservaba una tibieza que no correspondía a la brisa de la madrugada. Otras veces lo llevaba conmigo a La Tobara, ese corredor de manglar donde el agua se vuelve espejo y los pájaros cruzan despacio como pensamientos buenos. Al volver, el metal parecía ignorar que el aire de los esteros se pega a la piel como segunda ropa. Testigos aseguran que eso tiene explicaciones sencillas. Yo asentí a todas, porque la sensatez y la fe no se estorban si cada una ocupa su silla. Hubo quien quiso poner a prueba la historia con instrumentos. En la costa, hasta los escépticos tienen modales de gente de rancho. Un vecino, curioso y correcto, trajo un imán y lo paseó sin aspavientos sobre la superficie. Observó con la seriedad ligera del que no pretende descubrir nada. No pasó nada extraordinario. El metal siguió siendo metal. En otro momento, en temporada de calor, lo dejé sobre una mesa al rayo del sol de mediodía mientras remendaba la proa. Al volver, no me quemó los dedos. Ese detalle no prueba nada, y sin embargo, ocupa su lugar entre las notas que uno no olvida, como el día en que el motor arranca a la primera, después de meses de toser. La memoria es caprichosa, pero a veces el capricho dibuja mapas. El puerto, por su parte, siguió ordenando los relatos en capas. En la primera, la de quienes gustan de lo medible, la explicación se apoyaba en la resaca de Matanchen y en la coincidencia de la marea, cambiando justo cuando el cuerpo rebasó el límite de su fuerza. En la segunda, la de quienes aceptan lo no explicable sin miedo, aparecían la veladora encendida, la tibieza del metal y la imagen de la morenita acompañando sin reclamar crédito. En la tercera, más honda y menos ruidosa, había un acuerdo tácito. El puerto agradecía sin discutir. Yo me quedé a vivir en esa tercera capa, por comodidad de ánimo y por respeto al apetito de los demás, por entenderlo todo o por abrazar el misterio según les sirviera. No faltaron golpes de mar que volvieron a probar nuestro nervio. Hubo lutos, porque la costa lleva un inventario severo y parejo. Nadie queda a salvo del todo. En los entierros, el pueblo camina despacio por las calles que ya de por sí invitan al silencio. En esos pasos, uno comprende que lo mejor que puede hacer con la vida es darle oficio y gratitud. Algunas tardes me senté junto a la mesa donde reposa la cubeta y pensé en la madera del exvoto, en su pintura ya mate, en la inscripción que, con los años, se volvió más humilde todavía. Imaginé otra tablita, no para contar nada distinto, sino para decir lo mismo con menos ruido. No la hice. Entendí que también el agradecimiento debe saber medir su tamaño. Diego creció suficiente para subirse conmigo a la panga en jornadas cortas. Subió con pies descalzos que sabían diferenciar tabla caliente de tabla que ya se puede pisar. Aprendió a reconocer sombras de cardumen aunque el sol caiga de frente. Jugó a adivinar desde qué lado vendría la brisa buena del mediodía. En la orilla, antes de empujar, hizo suyo el medio segundo de silencio. No preguntó por el medallón. Tal vez sabía que las preguntas importantes encuentran su propia hora. En una ocasión, en la playa, dejó una concha blanca sobre la orilla como si estuviera pagándole algo al mar. No dijo a quién. No hizo falta. El cuerpo, ya más vencido que fuerte, empezó a pedirme permisos que antes tomaba sin consultar. Dejé a otros la tarea de levantar el motor cuando un tornillo se resiste. Concedí que es sabio sentarse a la sombra cuando la cabeza zumba por la sal. Acepté que a cierta edad, un atardecer vale más si se mira sentado en la banquita que si se corre para ganar 1 kilo más de pescado.
La paz se volvió oficio, y como todo oficio, requería constancia y pequeñas disciplinas. El medallón, en ese reparto de energías, se quedó como lo que había sido desde el primer día. Una compañía obstinada, sin pretensiones, sin discursos. Con el tiempo, la gente nueva del puerto empezó a confundir mi historia con otras. San Blas guarda la memoria de una mujer que esperó durante años en el muelle, con la mirada clavada en el horizonte. No todos saben su nombre, pero todos saben su silueta. A veces, en el mercado, alguien me confundía con pariente de esa pena. No lo tomé como afrenta. La costa teje sus relatos como redes viejas, con remiendos. Lo importante es que sigan pescando esperanza. Cuando me tocó corregir en mi cabeza las confusiones, lo hice con una sonrisa que nadie vio. El puerto se inventa a sí mismo para no morir de exactitud. En una madrugada de calma de junio, salí temprano solo para escuchar la respiración del agua sin intención de tirar red. Piloté la panga con el cariño que se le tiene a una herramienta vieja que no falla si la tratas como merece. Me dejé llevar unos metros y apagué motor. El silencio líquido llenó los huecos que quedan entre las costillas cuando se duerme mal. Miré hacia la costa y pensé, sin ánimo de sentencia, que a veces la vida te devuelve justo hasta la raya donde puedes volver a empezar, ni un centímetro más adentro, ni un centímetro más afuera. No me rondó la euforia ni la melancolía. Solo una gratitud llana, como la que siente el que encuentra pan fresco en la mesa a la hora debida. Hubo un día en que pensé dejar el medallón en la parroquia, junto a la tablita, por si a otro le servía mirarlo como me sirvió tocarlo. No me animé. La duda no fue superstición, fue un respeto extraño por la historia de un objeto que no me pertenecía del todo. A veces los regalos son préstamos con vencimiento desconocido. Decidí que la decisión podía esperar. Por si acaso escribí en una hoja guardada entre mis cosas que, cuando mis manos ya no estén, el metal encuentre pared blanca y sombra de templo. Nadie necesita saberlo con anticipación. Las cosas se hacen sin prisa cuando ya decidieron hacerse. He pasado muchas noches contando esta historia sin pronunciarla en voz alta. A veces, frente a una fogata modesta, mientras la brisa juega con el humo, ordeno los recuerdos como quien remienda malla, de un extremo a otro, cuidando que no quede hueco por donde se escape lo esencial. Otras veces, sentado en la banquita de la plaza cuando los niños tiran trompos, repito para mí mismo que no supe lo que pasó y que, quizá, no me hace falta saberlo. El puerto no espera que uno concluya. El puerto agradece que uno siga. Algunos dicen que, con los años, mi mirada se volvió más mansa. Otros aseguran que lo único que cambió fue el paso, que ahora piso con menos prisa porque el mar ya me enseñó lo que tenía que enseñar. Testigos viejos aseguran que, desde aquel día, suelo detenerme medio segundo frente a la imagen de la morenita, aunque vaya cargado de bolsas o de cansancio, y que la cabeza me inclina apenas lo necesario para guardar dignidad. No me preocupa quién tenga razón. Lo único que me importa es que, cada vez que el aire me entra limpio, la gratitud encuentre silla. Hoy que escribo estas líneas sin teatro, vuelvo al borde de aquella lluvia. No para recrear un prodigio ni para convencer a nadie. Regreso porque la memoria, cuando no se amarga, es buena compañera de vejez. La bahía de Matanchen sigue dibujando su media luna. El manglar de La Tobara continúa ocultando pájaros que nadie ve si no aprende a mirar. La parroquia mantiene en su pared la madera donde un hombre agradeció como supo. El medallón, a mi alcance, conserva su tozudez discreta. Si aún guarda esa tibieza, no lo sé explicar. Si alguna vez se enfrió, tampoco lo sabría decir.
La vida es generosa con las preguntas que no corren. En el patio, la veladora deja un cuenco de cera cada 3 noches. La llama baila detrás del vidrio aceitado y crea su propia respiración cuando la puerta abre y cierra. Ese pequeño pulso dicta mi agenda con una gentileza que a veces se parece a la fe y a veces se parece al hábito. Cualquiera de las dos cosas me alcanza. A mi edad, no busco banderas. Busco hábitos que no traicionen lo que aprendí cuando la arena me rasgó las rodillas y el mar me devolvió a esta costa, como se devuelve una pieza al cajón de donde salió. Al caer la tarde, el puerto se acomoda en tonos de cobre. Los turistas fotografían la línea de pangas como si fueran una especie rara. Los vendedores de pan pasan anunciando su mercancía con canturreos que a veces se confunden con la risa de los pelícanos. La marea sube, baja, sube otra vez. La vida, a fin de cuentas, es ese subir y bajar con ánimo de permanecer. En esa paciencia, dejo mi historia, no como certeza, sino como costa. Un día me iré, como nos vamos todos. Si hay otra orilla, que me encuentre con los dedos oliendo a diésel limpio, con la espalda cansada por el peso de las redes, con una gratitud quieta como veladora que no se rinde al viento. Y si alguien, alguna tarde, se detiene frente a una tablita de madera en la pared de San Blas, quizá entienda que los relatos más tercos no son los que gritan, sino los que siguen respirando al ras del pecho, sin otra pretensión que decir, aquí, todavía aquí.